Amandla esola yenye yendlela ekubonakala ukuba ingasisisombululo kwintsindabadala yombane kweli loMzantsi Afrika. Isebe lezokhenketho nelalithwaxwe ngamandla intsholongwane ye-COVID-19 lelinye lamasebe atshotshenhla kwiphulo lokufakela isolar power. Eli phulo neliza kunceda ukuba iihotele zihlale zisebenza kwixesha leholide likaDisemba, nanto leyo eyakuncedisa kuphuhliso loqoqosho. So we've got a 43.6 kilowatt peak plant that contributes about 5% on average towards our grid that we're running here. Isixeko zase-Kapa siyalixhasa eli phulo lokusebenzisa amandla esola ngelithi liyakuncedisa iihotele zishishine ngendlela eyiyo. In this sector, we are constantly exploring responsible tourism practices that are good for people and planet, and that will make these businesses more resilient to withstand future shocks and trends. Elinye lamashishini amakhulu nelisebenzisa amandla esola ukuncedisa ekuphunguleni uxinzelelo ku-Eskom kunye nokusebenzela ukufezekisa izicwangciso zabo zokunciphisa ungcoliso kuquka irhasi ye-net zero greenhouse. By the Shoprite Group doing these sorts of installations, we're also taking off the pressure on the national grid and from Eskom in terms of providing electricity for the country. Kukho ithemba lokuba namanye amashishini ayakuzeka mzekweni ukuqinisekisa uphuhliso loqoqosho kunye nokwehlisa izinga lentswelangqesho.